Sumangalo ayang kalo. Ei somoyan moha sumongol. Icche 2568 Buddhor bojor, 25 tarik December mas, 2024 Ingreji. বাতি প্রজ্বলনের মাধ্যমে চারজন সংঘরাজ ভান্তে দাগিরে বন্দনার মাধ্যমে, বাতি প্রজ্বলনের মাধ্যমে 2024 সালত পার্বত্য ভিক্ষু সংঘ বাংলাদেশ এর ত্রিবার্ষিক সম্মেলন 2024 অনুষ্ঠানত কিছু হবার আগেদি মুই ভগবা আরহাং সাম্মা সাম্বুদ্ধাস্সা তথাগত অনন্ত গুণরে বন্দনা নিবেদন করঙর। সেই লগে মার্গ ধর্ম, ফল ধর্ম, নির্বাণ, 84,000 ধর্ম স্কন্ধরেও বন্দনা করঙর। সেই লগে বুদ্ধ জীবিত থাকতে যেদুক্কুন সংঘ এলাক, বুদ্ধর পরিনির্বাণর পর 3 মাস 4 দিনত, অর্থাৎ আষাঢ়ী পূর্ণিমার পর 4 দিনত রাজগির বেবার পর্বতত 7 মাস ব্যাপী সংঘায়ন অনুষ্ঠিত oye। সংঘায়নত বেগ ডাঙর ভান্তে থেরবাদর, থেরবাদ বুদ্ধ ধর্মর সর্বপ্রথম মহাস্থবির ভান্তে মহাকাশ্যপ সহ দ্বিতীয় সংঘায়ন, তৃতীয় সংঘায়ন, চতুর্থ সংঘায়ন, পঞ্চম, ষষ্ঠ সংঘায়নত উপস্থিত সংঘ সহ যেদুক্কুন সংঘ এলাক, সংঘরেও বন্দনা করঙর। সেই লগে পার্বত্য ভিক্ষু সংঘ এর প্রতিষ্ঠাতা প্রথম সংঘরাজ পরম শ্রদ্ধেয় অগ্রবংশ মহাথের মহোদয়, দ্বিতীয় সংঘরাজ অভয়তিষ্য মহাথের মহোদয়, তৃতীয় সংঘরাজ দ্বিতীয় সংঘরাজ সুগত প্রিয় মহাথের মহোদয়, তৃতীয় সংঘরাজ অভয়তিষ্য মহাথের মহোদয় সহ চতুর্থ সংঘরাজ সদ্য প্রয়াণ সাদা মনের মানুষ তিলকানন্দ মহাথের মহোদয় ভান্তে দাগিরেও বন্দনা করঙর। ইচ্ছে উপস্থিত অনুষ্ঠানত বাংলাদেশ পার্বত্য ভিক্ষু সংঘ পার্বত্য সংঘ এর কার্যকরী নির্বাহী কমিটি সভাপতি পরম শ্রদ্ধেয় শ্রদ্ধালঙ্কা মহাথের মহোদয়, উপস্থিত বিনয় অধিকরণ বোর্ডর সভাপতি সুমনা ভান্তে প্রমুখ গুণোত্তম ভিক্ষু সংঘরেও বন্দনা করঙর। কিছু সময়, বেশ সময় no lom, di ekkan hoda hoyene mo hodani thum guri dim. উপদেশমূলক, আসলে উপদেশমূলক নয়। Tobu hokko hoda hom biye. আমি জানি এই সংগঠন 1958 salot protistha lab gocche. Se hoite icche porjonto tribarshiki onusthan ayojon odo ja suru oye, 25, 26, 27 porjonto. Uposthit songholok bekkun hi or, hi no or, siyon jani paribo. To mor hissu hoda olo, ei je Buddho dhormo, dhormer itihasot Buddho jibito thakakali ekbar matro sonnipat oye. Ekbar matro sonnipat oye. Buddho Buddhotto gyan lab gorana pore Varanasi ek borsa elo. Se Varanasi moddhe te 60 jon orohot peyon. Se poredi Urubela Kashyap, Nodi Kashyap, Gaya Kashyap, sidu 1000 sisyo peye Rajgiro ecche. Phalguni Purnima. Prithibir moddhe joto Buddhogon utponno on, prottek Buddhogonor moddhe, sasonor moddhe ekbar matro sonnipat oi. Sonnipat bolte hi? Songho sommilon. Sei songho sommilonor moddhe tin bhaiyor, Urubela Kashyap, Nodi Kashyap, Gaya Kashyap, tara tin bhaiyor 1000, Sariputra Moggolayon, tara dijonor 250, 1250 jon loine, Sabba papassa akaranang kusalassa upasampada sacitta pariyadapanang etang buddhanusasanang. Tinno hoda hoye. Bhikkhu songholok bek pabottun biroto thana, bek punyo hamani gorona, nijo mon chittore porisuddho rakhana. Ibe olo songho sonnipat ba songho sommilon. To iyot ei sommilonor jekke sommilon oye, ei Sariputro Bhante. Sariputro Bhante te progga srestho oye. Progga srestho sikrito prapto oye Buddho kotri. Jehetu parami puron gojje te. Onomodisyo Buddher amolot e Moggolayon Sariputro danadi punyo kormo gurinei guri tara bol loyon. Ek osongkho ek lokkho kolpokal thik somoy Gautam Buddhor sasonot ene tara orohotto prapto oye. To Buddho satte, Buddho to harore podobi no don. Podobi tara punyo gurinei loi ecche. Buddho matro ghosona don de. Orthat Onomodisyo Buddhor amolottun dhurinei danadi punyo kormo gurinei purbokrito punyor bole hono ek Buddhor sasonor moddhe ene te progga srestho obo. Asole Buddho don de noi. Guri loi ecche de Buddho ghosona diye de. Te ekjon Buddhor sasonor moddhe ekjon progga srestho, ogrosrabok ekjon progga srestho hi daitto age? To Buddher pasapasi, jiyon selung Tripitok Sastro moddhe, Buddher pasapasi thene the sodhormo prochar prosarot boro bhumika. Buddho somyok sombuddho oye, thigi oye, ekjonor dara konodin sodhormore prochar prosar gote no pare. Sariputro lagibo, Riddhi Srestho lagibo, Progga Srestho, Labhi Srestho, Dibyo Chokku Srestho, eba boitte guri selongere Buddho sasonot ogro srabok dijon, mahasrabok 80 jon. Ei 80 jon bekkune swikrito prapto. Ek ek, ek ek title age tara. Karon purbo Buddhogonor moddhe tara se punyo probhabe ei Buddho sasone eine oile. Onurup bhabe te ekkene ekkan oncholot ami Rangamati, Rangamati, Khagrachari, Bandarban, tin parbotto jela. Bishesoto Rangamati, Khagrachari moddhe besi age amar sodosso. To 58 salot protishthito oye. E hoite edok bosor porjonto jidukkun ham guri aise Bhikkhu Songho, 3 bosor por por gurinei barshik sommelon goron. Aro notun notun committee gothon goron. To ebabe gurinei ami icche. To mui ekkene Parbotto Bhikkhu Songhor moddhe dhormiyo sompadok hisebe 3 bosor ham gocchi. Daitto loye de Longodu dibe sommelon oye. Daitto loye de 2021 salor 22 February. Se hoite ei songho hamotti motto ekka soron thage dehi, Sariputro Bhante Buddho somare hi ham gojje, Mogolayon Bhante hi ham gojje, Anando Bhante hi ham gojje, Upali Bhante hi ham gojje, emon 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 ham gurinei jodi Buddho sason 80 bosor ba 80 bosor, Buddhor ayu 80 bosor, Buddhor sason 45 borsa, 45 bosor odo, ei sason sodhormo ami pelong ni? Ami itihasot degi Buddhor bongso moddhe Kakusandha Buddho 40,000 bosor somoy. Buddho nirbapito oye ta dhormo nei. Gonogomono Buddho 30,000 manusor gor ayu somoye Buddho oye jogotot. Nirbapito oye nei, sason no rage. Karon tar porisod, tar loge jibito thaka kal tara gyan lab gurinei bekku jiyonto nirbapito oye. Kashyap Buddhore selonge de 20,000 bojor manusor gor ayu. To nirbana loge loge asa sosodon ragi no jai. Kintu Gautam Buddho 80 bojor boyos, 45 uat thebode. Ei olpo somoyor moddhe eto lokkho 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 poran bola porisod, bhikkhu, bhikkhuni, upasok, upasika, sikkha mana, sramon, sramoni, debo, monusyo. Te ami Tripitokor moddhe pelong nidi, Buddho dhormo, Buddho hoda, Buddho sodhormo sasonot 24 osongkho, 24 osongkho 60 lokkho koti sena porisod 1000 Buddho dhormo gyan lab gurinei tara nirban podot jeyondoi, nirban, nirbapito oyondoi. To amiyo sason sodhormor moddhe Buddho, ei Buddhor sason, sodhormo sason. Ei je 2568 bojor oye. Te iyen gonona oye de, Buddho jibito thake porinirban porjonto Buddho sason gonona noi. Gonona oye de prothom songayanottun ek Buddhatto. Te prothom songayanottun dhurinei Theravada Buddho dhormo prochar oyecche de songayanor maddhome. Buddho hoda sonjojon, bijojon guri patto noi. Buddho jedukkun hoye, "Evam me sutang ekang samayang." Prothom songayanor moddhe Anando daitto oye de hi, "Evam me sutang ekang samayang bhagava Baranasiyang Isipatane migadhave. Evam me sutang ekang samayang bhagava Savatthiyang viharati Jetavane." Joto sutro moddhe "Evam me sutang ekang samayang" thebo, seba songayanot Buddher bochon songrihito. To te daitto peye de 21,000 sutro, prai 19,000 desito oye de Jetobon Biharot, bad baki sthanor moddhe onnanno. To Upali daitto peye de ki? Binoy songayan. Toi Mahakashyap Bhante olode sobhapoti. Se hoite prithibir moddhe bohut ghap protighap diyegoi. Puro Bharotottun, Bharotottun saite tritiyo songhayanor pore, tritiyo songhayanor pore, choturtho songhayan oyede Buddhor sason, Buddhabdo 443 bojorot. Puro Bharotottun Buddho dhormo hi oye? Nei, ek hobar gele nei ar. Te siyen to Bharotot gele jara tirtho jat, mane jon, jara gobesona goron, tara hobor pebo, hi gocche gocche. Te ebabe Somrat Ashokor amolot songho group gocche. Noi group gocche, nobo group gocche. Kono group-or moddhe 25 jon sorboccho, kono kono group-or moddhe noi jon sorbonimno. Ei noi hoite 25 jonor moddhe, prottek group-or moddhe prottek group-or moddhe songkhe sene se protisambhida prapto orhot thebo, sorabhigyo prapto orhot thebo. Hudu hudu jebo, Somrat Ashok dut pathiye de. Se pathanar moddhe Mohendra Sanghamitra Ashokor ek putro ek konya, ebar Sri Lanka daitto hoye. Ei Sri Lankattun onnanno siyen hoi no pari. Sri Lanka jegun padiye Buddho dhormo dhuri ragibatte. Sanghamitra Mohendra settun dhurine icche porjonto Lanka dibor moddhe sason sodhormore tara dhuri ragibatte. Ar jiyo Borma Suborno Bhumi moddhe dut padiye, ami to dijon hoda hobor pidi, Sona Uttara. Tara puro Suborno Bhumi. Suborno Bhumi ekkene noi, se somoyot ayoton. Ei je bortomanot Myanmar, Vietnam, tarpore indi Thailand, Brunei, Malaysia, Indonesia, Singapore, ekhon to bhag oye goi. Tarpore oi je indi Philippine porjonto. Philippine porjonto ei sason sodhormo protarito oye. Onottor Punyokhetro Bhikkhu Songho, pujoniyo Bhikkhu Songho, Buddho sason astobo gun age. Astobo gun siye mui monone ekko guri gun. Buddho sason oyede sagoror lobono pani dokke. Sagoror lobono pani ekku do hole jedikke guri lobono sat, puro sagoror pani lobono sat. Thik temni Buddho sasoneyo ekko matro sat, sibe oyede bimukti sat, bimukti ros. Sagoror pani lobono ros, Buddho sasonor bimukti ros. Jara sroddha probojito oye, progga probojito oye, probojito Bhikkhu Songho, obossoi, obossoi prottek songho sodosso, onchol ok, desh ok, je hono deshe ok, je hono onchole ok, mui onurodh janangor, mui kusuli janangotte, songho idu prarthona gorongotte, songho jigun bortoman prekkhapotot jigun dega jai, maje maje emon bhabe mane active, khub sokriyo kom songho sodosso moddhe. Ei songgothonre, ei songgothonre bolistho guribar gele, khub hobar gele antorjatik levelot, deshiyo levelot, ontoto mane ei levelot jebar ole, sason sodhormore aro besi dhori ragibar iye ole, ei songgothonor moddhe sokriyo sodosso dorkar age. To mui 3 bojor porjonto hudduk guri pajje, hudduk guri no pare, kintu songgottun jodi hono onurodh eje de oi, jemon Lokomitro Bhante, prai 10 mas age hoite more hotte, "Tui ekko ham gor, tui dhormiyo sompadok." Te hi ham gora poribo? Hoide Parbotto Chottogramor moddhe 1 wa hoite 5 wa porjonto jedukkun nobin bhikkhu age, siyene tui training do. Siyen mui loge loge siyen mui se hodani rakke goi. Thik age, Lokomitro, tui uddog lo, mui agong. Bekkun jana, ei je ses olode binnya, 3 din porjonto 101 jon, 101 jon bhikkhu ubosthit onei oi. sutro sikke, binoy sikke, obhidhormo sikke, motto jeddur sigebar edokke iya joggota age, sigeye ontoto. Toi jiyot icche upodes moddhe mui tarare hoyonge, bhikkhu jibon tigi thele sason sodhormo tigi thebo. Bhikkhu jibon nijore tigi ragi no parle sason sodhormo tigi ragibar hono proshno noi de. Bhikkhu jibon tigi ragibar ole hi gora poribo? Mui je upodes dong. Bhikkhu jibonot tumi agamite icche tara pujo hisabe, orthat sroddha dan hisabe, sroddha pujo hisabe, hi hotokkun more ek guri dilo. Na, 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 siyen noi. Siyen loinei loi Lokomitrore dilung. Lokomitro, agami 6 masor moddhe, agami 6 masor moddhe arokko ujjol gurede sekke 300 jon bhikkhu jahate pai, othoba 200 jon, othoba 150 jon. Ettun aro bara poribo. Bhikkhu songho iyen ekkan ayojon gurinei, ami sudu ami noi, Tejo Bongso bhante age, mui agong, aro bohut sikkito bhante agon, doctorate agon, Parbotto Chottogram moddhe hokko doctorate age. Siyene kaje lagebo. Ami bhikkhu oye lega pora gocchi, mulyayon nei. Bekkun to bek kichu janibar hono hoda noi. Ek ek bhikkhu ek ek quality age, joggota age. Tarare kamo lago. Noile hei hei gun jebode. Ei Parbotto Bhikkhu Songho basi basi tani tani anine songgothonor moddhe iyene haje laga lama puribo. Jodi more dhormiyo sompadok no dido, mui to bota oi thedong, habao no dedong. Age to jonosomukhe hodao hoi no parim. Ga habede. Ekkene to ekkena holeyo sahos oi hobar. Se joggota oi, joggota oi ba tula puribo de. To mui holonge aro ekka iye goro, idikke aro lagibo. Ibe oide khub mane ekkan jinis gom lagibo. Jiyen iye diye, ei tengaun lo 17,020 tiya, ibe agami ayojonor lai. To ei ayojon ibe ami tinjon, ei je Proggalok, mui, Tejo Bongso bhante, ja pajje diye, 3 din khebar bebosta gocche. Sikkeo dilung, hebar thebaro bebosta guri dilung, ibe Parbotto Bhikkhu Songhor obodan. To mui holonge de sejedi bisi no hom, sejedi tinno hoda hoye. Bhikkhu Songho nijore tigi ragibar ole ki gora poribo, tumi ontoto pokke agami training ayojon onusthan no onar age tumi ek Dharmachakra Prabartan Sutro agagura mukhosto guri anibe. Dui, nijor lai, manjor lai, Satipattan Sutro mukhosto guri felebe. Sil Dharmachakra Prabartan Sutro Satipattan mui bekkha dim. Tomar mukhosto nai. Mor mui jiun jane hoi giyegoi, bek kichu moneyo no thagibo. Jodi konthosto thai de oi, tole rage paribo. To Anguttara Nikaya moddhe ekkan gatha age. Je mui Bangla hoi dongor. Bhikkhu Songho, Bhikkhu Songho, dhormo skondo mukhosto no gore. Bhikkhu Songho konthosto no gore diye. Bhikkhu Songho dhormo konthosto no gore. Bhikkhu Songho Pali byakoron no jane. Bhikkhu Songho, 3 nombor ibe. O, dhormo desona no sune. Iyer moddhe lega agede, ek, konthosto no gore, dui, byakoron no sikhe, tin, ei, ki holo? Desona srobon no gore. Se lab sotkar upai obolombon gore. Panch, lab sotkar ole jhogora gore. Sason sodhormo tigi ragi no paribo. Grouping oi jebogoi. Area onchol gurine tara hebar ekkan khetro toiri gurine group, group, tha group, oi thaguro group, oi thaguro group, thagur longeye, o bhanter group, e bhanter group. Bortomane dega ja guru group oi giyegoi. Songho to hono guru group noi. Somudror moddhe jedikke lobon ros ekku guri, Buddho sasonor moddheyo bimukti ros ekku guri. Se bimukti ros pan guribar lai iyo jibone no parlung, paribo, parami puron gorile bobissote paribo. Punyo orjon guribar lai bhikkhutto jibon. To mui holonge de siyen, ek, Dharmachakra Prabartan Sutro mukhosto goro, Satipattan Sutro mukhosto goro. Dui, bhikkhu jibon tigi ragibar gele first to last 227-er pratimokko konthosto guri ano, mui bekke dim. Tarpore tin, Abhidhormo Pitokot nobo porichhed age, chapter age. Chitto borgo, Chaitosik borgo, rup songroho borgo, bidhi borgo, tarpore holo ki rupo borgo. Ei pachan chapter konthosto guri felebe. Siyen lagibo. Siyen no janile nam rup no sine. Nam rup no sinile ohongkar gore. Nam rup sina puribo. To sati pattanor moddhe agede, jodi sati pattan jodi mukhosto guri pare de oi, achoron onushilon gotte sohoj oi, bujibar sohoj oi. Ehon jodi hoi, sata rupan ki? More ekbar Bijoy Ketan, ei je dayok, Rangamati Bijoy Ketan babu, ecche, hoide, "Bhante, sata rupa ki? Assa, ibe ki?" Erokom proshno gore de. To sati pattan jodi no jane de oi, ki uttor dibo? To mui bek kichu no homa, bohut kichu hoilong. To mui 3 bojor, 2021 sale, je 22 February daitto liye dhormiyo sompadok, amar ayu huriye, bhobissotor moddhe aro dhormiyo sompadok, aro sangothoni sompadok, aro ortho sompadok, aro sompadok, aro sobhapoti. Ei arekkan hoi, sesedi hoi jangotte. Ami daitto loiye songothonot. Amar to kono challenge nei. Challenge no thakle ei songothon ki guribe? Ebaror moddhe jara songothonor daitto loibo, challenge dega poribo, istihar deya poribo. Ei songothonot ecche ei ham guri. Ham guriba bohut kichu age. Ei songothonor moddhe ei je bihar, ami ekkan bihar gorlong, Parbotto Bhikkhu Songho karjoloy. Registry noi. Registry gora baki age. Tarpor arekkan ki, ortho durbol, ortho fund gora poribo. Aro bohut kichu durbolota age. Siyan bekkun songothonot jara daitto loibo, challenge digine ebede. Ami iyun guribo, guribo hoine ebede. Istihar sara no ele, oi sobhapoti oi, ei de gunjar. Sompadok oi, kono ham nei. To ontoto ami ei je amar bhante, porom sroddheyo Sodalonka bhante, tare kritoggota janangor, bhikkhu songhore janangor, tare besi janangor, hite mui ole ekkere bota, bul, ek dhoronor, bul bhante mui. Bana desona duggo hobo, phang e he thebo de. Bul. E bulore buddhiman baneye de, e porom sroddheyo Sodalonka bhante. Hakkone, e boya. Oya, mui to hobor pang, tar number degile, oi ekkan. Ete Hagrasuri jebo, omuk jaga jebo, in gora puribo, un gora puribo. Mase no thaliyo serbo meeting thai. Sinte guri sa. O, ar siyare ekkere jagroto gocche. Eta sine, Boro Bhantere bondona, Bhikkhu Songhore bondona, tomariyo bondona, mohodayo tumi.